Ear tok bwe en ba, bar juon doon, ij tok. O, ij tok bwe en bar Irooj. Ear tok bwe en bar Irooj. Ij tok bwe en bar Irooj. Ear tok bwe en bar Irooj. Ij tok bwe en bar, ear tok bwe en bar, ear tok bwe en bar Irooj. O, hallelujah. O, hallelujah. O, hallelujah. O, ij tok bwe en bar, ear tok bwe en bar, ear tok bwe en bar Irooj. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. Oh, I just came to praise the Lord. Oh, I just came to praise Him. I just came to praise Him. I just came to praise the Lord. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, ij tok bwe en bar, ear tok bwe en bar, ear tok bwe en bar Irooj. Kwōn itok ñan rej ba in iṃaan. O, itok ñan rej ba in im flow ippān an flow. Itok ñan rej ba in im lale kwaar bar irreel. Itok ñan rej ba in kejjatok. Come on, itok ñan rej ba in. O, kwōn itok ñan rej ba in iṃaan. Itok ñan rej ba in im flow ippān an flow. O, kwōn itok ñan rej ba in im lale kwaar bar irreel. Itok ñan rej ba in kejjatok. Kwōn uññūr eō, Irooj kwōn uññūr eō. Kwōn kōjeraaṃṃan eō, Irooj kwōn kōjeraaṃṃan eō. Irooj lewōj eō make ñan eō, juon men in joortak im no. Irooj lewōj eō make ñan eō, juon men in joortak im no. Come on, itok ñan rej ba in. O, kwōn itok ñan rej ba in iṃaan. Itok ñan rej ba in im flow ippān an flow. Itok ñan rej ba in im lale kwaar bar irreel. Itok ñan rej ba in kejjatok. Itok ñan rej ba in. Kwōn itok ñan rej ba in iṃaan. Itok ñan rej ba in im flow ippān an flow. Itok ñan rej ba in im lale kwaar bar irreel. Itok ñan rej ba in kejjatok. O, kwōn uññūr eō, Irooj kwōn uññūr eō. Kwōn kōjeraaṃṃan eō, Irooj kwōn kōjeraaṃṃan eō. Irooj lewōj eō make ñan eō, juon men in joortak im no. Irooj lewōj eō make ñan eō, juon men in joortak im no. Come on, kobrak eō. O, kwōn kobrak eō. Irooj kwōn kobrak eō. Come on, kōjeraaṃṃan eō. O, kwōn kōjeraaṃṃan eō. Irooj kwōn kōjeraaṃṃan eō. Irooj lewōj eō make ñan eō, juon men in joortak im no. Irooj lewōj eō make ñan eō, juon men in joortak im no. Come on, itok ñan rej ba in. O, kwōn itok ñan rej ba in iṃaan. Itok ñan ri-bail in flow ippān an flow. Itok ñan ri-bail im lale kwaar bar idediki. Kwōn itok ñan ri-bail kōj jattok. Kwōn ukur eō, Irooj kwōn ukur eō. Kwōn kobrak eō, Irooj kwōn kobrak eō. Irooj lewōj eō make ñan eō, juon men in jertak in mour. Irooj lewōj eō make ñan eō, juon men in jertak in mour. Amen. O, eiiet nōbar e. O, eiiet nōbar e. Lọmọọr in an Anij ituemour eaō. Lọmọọr in an Jisōs unin ebwin aō. Iọkwe in an Anij obrak ekōṃṃakūt eō. O, eiiet nōbar e. O, eiiet nōbar e. Come on, lọmọọr in. Lọmọọr in an Anij ituemour eaō. Lọmọọr in an Jisōs unin ebwin aō. Iọkwe in an Anij obrak ekōṃṃakūt eō. Come on, iien ñan nōbar e. O, eiiet nōbar Irooj. Eiiet nōbar Irooj, nōbar Irooj kōn ebwe eo aṃ. Eiiet nōbar Irooj, nōbar Irooj kōn ebwe eo aṃ. Eiiet nōbar Irooj, nōbar Irooj kōn ebwe eo aṃ. Eiiet ñan ebar eta. Eiiet ñan ebar eta. Eiiet nōbar Irooj. Eiiet nōbar Irooj, nōbar Irooj kōn ebwe eo aṃ. Eiiet nōbar Irooj, nōbar Irooj kōn ebwe eo aṃ. Eiiet nōbar Irooj, nōbar Irooj kōn ebwe eo aṃ. Eiiet ñan ebar eta. Eiiet ñan ebar eta. Eiiet ñan ebar eta. Lọmọọr in an Anij ituemour eaō. An Jisōs unin ebwin aō. Iọkwe in an Anij obrak ekōṃṃakūt eō. O, eiiet nōbar e. O, eiiet nōbar e. Iọkwe in an Anij ituemour eaō. Iọkwe in an Jisōs unin ebwin aō. Iọkwe in an Anij obrak ekōṃṃakūt eō. Come on, lelōñ ḷọk im jouj pād ie. Kaṃṃoolol an Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Lotok kōm ilo jota in. Kōjeraaṃṃan kōm Irooj. O. roñ im raan jān kaiboojoj. Raan im boñ, boñ im raan jān kaiboojoj. O raan im boñ, boñ im raan jān kaiboojoj. O raan im boñ, boñ im raan jān kaiboojoj. O raan im boñ, boñ im raan jān kaiboojoj. Raan im boñ, boñ im raan, kwe eo kutiej ḷap. Kwe eo kutiej ḷap. Bwijin kwe aolep men, im ilo kwe aolep men, ej tōllọk in aiboojoj. Come on, sing, you are worthy. Oh, you are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you all are things, and to you all are things. You deserve glory. Come on, Peter, you are worthy. Oh, you are worthy of it all. You are worthy of it all. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Lelōñḷọk ain kōm ijo kwōj pād ie. Leḷọk ñan Irooj ilo jọteen in. You deserve the glory. You are worthy. You are worthy of it all. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. You're worthy of it all. Oh, Jesus, koṃṃool. All things, you are all things. You deserve the glory. I exalt thee. And I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. I exalt thee. I exalt. I exalt thee. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Oh Lord, I exalt, I exalt thee. Kotak ain kōm ijo kwōj pād ie im nōbar e. Nōbar King im King. Nōbar Anij eo emour. Anij eo jej itok bwe jen kabuñ ñan e. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Oh Lord. Bar juon ippān doon. I exalt thee. Exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord, O Lord. Ij tōpḷatak e, ij tōpḷatak e. Eñin unin am pād ijin bwe kōmin nōbar eok, kōmin kautiej eok. Ejjeḷọk mijak ilo am nōbar eok. Ejjeḷọk jook ilo am nōbar eok. Kōnke kwōj Kiiñ, kwōj Irooj. Im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Eñin unin am pād ijin. Eñin unin am itok im koba ippān doon bwe kōmin nōbar. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Ij tōpḷatak e. an im kōrā ippān doon. Ij tōbōḷatake. O, tōbōḷatake. Anemkwōj ijo kwōj pād ie, itok kōn juon anemkwōj ilo jọteen in. O, Jisōs koṃṃool. O, Irooj, bar juon ippān doon. Ij tōbōḷatake. O, Jisōs. Ij tōbōḷatake. Ij tōbōḷatake. O, Irooj. Kōnke Irooj kwōj pād ijo eutiej tata. Utiej jān otemjej. Bar juon, kōnke Irooj. Kōnke Irooj kwōj pād ijo eutiej tata. Jān anij. Eṃṃan im kōrā ippān doon kōnke Irooj. Kōnke Irooj kwōj pād. Aet, kwōj pād ijin. Kwōj pād ijin ñan uñūr kōm. Kwōj pād ijin ñan kemour kōm. Kwōj pād ijin ñan kōrọọl kōm jān aolep struggle. Eñin unin am itok jọteen in. Bar juon, kōnke Irooj. Kōnke Irooj kwōj pād. Irooj ej kemour ro rej nañinmej ilo jọteen in. Irooj ej kōrọọl ro rej lokjak ilo jọteen in. Come on, ijo kwōj pād ie. Ilo ad kautiej Jisōs. Otemjej. Ij tōbōḷatake. Ij tōbōḷatake eok. Ij tōbōḷatake. Ij tōbōḷatake eok. O Irooj. Ij tōbōḷatake. Come on, kōnñoul ijo kwōj pād ie. Press in. Jetōb ej uñūr ro rej peḷḷọk ñan e. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. O, Jisōs, koṃṃool. O, Irooj. Ij tōbōḷatake. Bōḷatake. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Aiboojoj ñan kwe Irooj. kwōj aikuj jar, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki, wōnṃaantak. Kwōj aikuj kemour. Come on, wōnṃaantak. Elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki, wōnṃaantak. Oh, Jesus, come on. Wōnṃaantak, wōnṃaantak, wōnṃaantak. Shubarabababa. Jesus. Jesus. Ajar. Bōktok kemour, bōktok kemour, bōktok kemour. Oh, Jesus, come on. Ij jar bwe kwōn uñūri jān ioon ṃōñā ñan lọmọọr ṇe. Kijeek eo aṃ Anij en itok ioon, im uñūri. Bōktok kemour eo aṃ ioon. Ilo etan Jesus. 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 Bōktok kemour, bōktok kemour, bōktok kemour, bōktok kemour, bōktok kemour. Never be the same again. Shobarabababa. Irooj, ña ij jar kōn kemour. Complete healing, complete healing, complete healing, complete healing. Ilo etan Jesus. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in ej bōk jikin. Shobarabababa. Oh, Jesus. Kemour, kemour, kemour. Kemour, kemour. Kemour ilo etan Jesus. Kemour ilo etan Jesus. Kemour ilo etan Jesus. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool. Oh, ij nebar eok ilo Sheol. Kōṃṃan bwe mour eo en kaiboojoj eok Irooj. Eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Immanuel, Kiiñ im Kiiñ. Koramamama. Irooj, iju im ra. Jān kiiō. Come on, nōbar ijo kwōj pād ie. Inaaj nebar eok im ñan indeeo inaaj Irooj. Bar juon ippān doon, eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Immanuel. Aet, kwōj Kiiñ, kwōj Irooj. Irooj im Irooj. Iju im ra. Jān kiiō. Inaaj nebar. Koṃṃool Irooj, koṃṃool. Indeeo. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Irooj ej kemour ro rej nañinmej. Irooj ej kōrōḷọk ro rej lokjak. Irooj ej ioon ro rej kōpeḷḷọk būrueir ñan e. Hallelujah. Jọteen in ej Holy Ghost night. Ej iien eo an Jetōb Kwōjarjar ilo an itok im uñūr kōjwōj ilo jọteen in. Jaar jab itok bwe jen alo, jaar jab itok bwe jen lōḷñọñ, jaar itok bwe jen receive ta eo Jetōb Kwōjarjar ej letok ñan kōj. Hallelujah. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake? Kwōjeḷā ejjab ri-pālle wōt ro remaroñ kōṃṃan men kein. Bar kwe kwōmaroñ in kōṃṃan men kein. Hallelujah. Come on, jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo jọteen in. Ij jar kōn armej in ilo tuanmiiñ. Ij jar kōn armej in ilo Tuanbwijmaroñ. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Im jọteen in kōmij kūr ñan Anij eo am emour. Anij eo ej kwaḷọk ilo naan ko an bwe eban likūt kōm bwe kōmin make iaaṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kwōj ba kōmin itok ñan eok jọteen in. Kōmij pād ijin bwe kōmin lewōj aolep ban im ṃōjṇọ. Kemour ro rej aikuj kemour, kaenōṃṃan ro rej pād ilo būroṃōj. Kaketak ro rej ebboḷoḷ ilo iọkwe in aṃ Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ej jọteen in jenaaj jar im jar kōn rūkaki rein ad ilo jọteen in. Ewōr jete ej iọkwe rūkaki ro aer en ba amen? Ewōr jete ej iọkwe rūkaki rein aer en ba amen? Jen kotak rūkaki in jemed ilo an metak neen. Jen jar bwe Irooj en bōkḷọk metak in jān neen. Amen. Ewōr jete prayer warrior ilowaan ṃwiin epojak in jar? Minister Rodney, itok im bōk mic in im lead e kōj ilo ad jar. Come on. Oh, come on, jen lōñ ṃaan. Jar ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin, Irooj Jisōs, kōmij kotak rūkaki ro aṃ Anij. Kotak rūkaki rein jinem im jemem ijo rej pād ie, Irooj Anij, kōmij jar Irooj bwe kwōn jepād erro, oror erro jān men in jorrāān im men in kakure, barāinwōt family in aerro, Irooj Anij. Ña ij jar kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ, gift of faith im leadership ioerro. Irooj Jisōs, barāinwōt kemour eo aṃ, Irooj, kōmij jar, Irooj, bwe kwōn bōkḷọk metak in ilo neen, Irooj, kwōj ba kōn dipdipit ko 39 kemour ej bōk jikin im kōmij itok kobatok ilo jọteen in, Irooj, im errā ippān doon āinwōt juon family. Irooj, ilo jọteen in kōmij jar kōn kemour eo aṃ. Pād ippāerro, Irooj Anij. Tōl erro, Irooj, ilo men otemjej, pād ippāerro ilo jọteen in. Kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ñan rūkaki rein aṃ ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Im aolep ren ba ippān doon. Come on, laṃōj kōn juon ainikien anjọ ilo jọteen in. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jọteen in ba amen? Jouj maroñ keitotak im kōjeraaṃṃan doon. Etal jān jea eo kwōj pād ie im kōjeraaṃṃan ro raar kobatok ilo jọteen in. Praise God. Ilo ntōnọ, ilo jikin elu, ijo alen doon kwōj pād. Ilo ntōnọ, ilo awa elu, rej kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ilo ntōnọ, ilo jikin elu, ijo alen doon kwōj pād. Ilo ntōnọ, ilo awa elu, rej kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikiem. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok. Ña ikōṇaan roñ ainikiem. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Eḷap bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Eo, koṃ maroñ jijet ippān doon. Praise God, ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jọteen in? Ij ba ewōr jete ej lukkuun ṃōṇōṇō ilo jọteen in, ba amen. Ej juon iien eṃṃan. Amen. Ilo ad wōj itok kautiej Anij ilo jọteen in. Im jọteen in jej itok bwe jen welcome e kajjojo family ko raar itok ilo jọteen in, im ro rej pād ilo online. Ekwe. Ikōṇaan bōk iien in im karuwainene kajjojo. Im ñe ej kab kein kajuon aṃ pād ilo service kein ilo King, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia kein ilo Northwest, kōm naaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃan tata. Ewōr ke juon ear kobatok ilo jọteen in? Ak elōñ ke ej pād ilo online, text e nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ im kaalikkar ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok. Im eklejia kein renaaj karuwainene eok. Amen. Ewōr jete ej keememej karuwainene eo ad en ba amen. Ewōr jete ej keememej karuwainene eo ad en ba amen. Ekwe, jouj jenaaj laṃōj kōn juon ainikien im karuwainene kajjojo family ko raar itok ilo jọteen in, im ro rej pād ilo online im kobatok ippād, im ro renaaj wanlōñtak ilo awa ko rej pedotok, jouj jenaaj barāinwōt karuwainene er. Kwōpojak ke? Juon, ruo, jilu. Āinwōt ej koṃeañ lukkuun waḷọk. Bar juon. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ekwe, ilo etan rikaki ro ad reḷḷap, Doctor James Marocco im Pastor Colin, kobaḷọk president eo ad, ikōṇaan bōk iien in barāinwōt kile aolep im rikaki rein jined im jemed, Pastor Dan im Pastor Pete, im aolep rikaki rein ilo Northwest. Ikōṇaan bōk iien in im kile aolep baaṃle im barāinwōt kaṃṃoolol aolep baaṃle kōn ami wōj maroñ pād ijin im itok bwe kōjro en kautiej Anij eo emour, Anij eo ejjab likjab jān kōj ilo ad pād ilo jọteen in. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj im koṃṃool kōn aṃ kobatok im ṃōttaṃ ilo service kein. Ekwe, jenaaj lale kōjjeḷā kein, ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Iọkwe, eta in Yoyo Toby, im koṃṃool kōn ami kobatok ilo King's, ijo jej jake mour ippān armej, kajoor im muwān. Ñe ej kab juon kattan aṃ kobatok, scan e QR code in. Eñin men ko rej bōk jikier ilo wiik in im kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Iọkwe aolep baaṃle, King's Kids ej kōṃṃan ḷọk aṃ ilo October 30 juon raan. Im koṃṃool in donate candy im prizes kwōjerak ilo Next Step table. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step table kab visit website www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool, Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko jab meḷọkḷọk bwe ajri rein nejid ilo ministry in an ajri ej aikuj wōt donation ñan kajjojo mama im baba. Im jej encourage aolep mama im baba im aolep ro rej pād ilo eklejia kein, jouj im donate candy im barāinwōt prize ñan ippān in ej pojak in bōk jikin im kōṃṃan ilo jejjo raan jān kiiō. Im jekōṇaan karoñ kōjwōj mama im baba im aolep ro eo nejier bwe jouj im donate candy. Jab meḷọkḷọk bōktok ajri eo nejiṃ ñan iien in, invite tok ajri ro ilo town eo aṃ, neighbor eo aṃ, bwe ren itok im roñjake ta eo Anij ej pojak in kōnono ñan er ilo iien in. Ewōr jete enaaj invite en ba amen? Ewōr jete ej pojak in invite en ba amen? Ekwe, jej encourage aolep bwe jouj im invite tok ajri, jikin eo enaaj kōṃṃan ilo 9 eoon, awa eo enaaj jiljino awa jota. Im wōnṃaanḷọk wōt, im awa eo enaaj jeṃḷọk, enaaj alikkar ilo iien eo enaaj jeṃḷọk. Ak Eñṇe ej jikin eo, im barāinwōt awa eo enaaj bōk jikin men kein ilo naaj iien in an ajri. Amen. Ippān kōjjeḷā in, ālikin wōt service, aolep ren ba ālikin wōt service rainin. Bar juon, ālikin wōt service rainin. Enaaj wōr juon am meeting ippān aolep ri tōl. Koba aolep ro rej bōk kuṇaer ilo ministry. Pād ilo meeting in. Ñe kwōban pād ilo meeting in, well, big problem ñan eok ñe kwōban pād. Amen. Im ij encourage eok. Koba aolep rikaki rein jān extension kein. Jouj im bar pād ilo meeting in. Juon meeting eo aorōk ñan karoñ kōj kōn ta kein me jej aikuj in aware kaki. Amen. Ewōr jete ej iọkwe Anij en ba amen. Ewōr jete ej iọkwe Jisōs en ba amen. Ekwe jota in jej itok bwe jen leḷọk. Aolep ren ba leḷọk. Ewōr jete ekōṇaan jeraaṃṃan en ba amen. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan Leviticus 27 jebta im 30 eoon ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Eoon in iar bar kōnono kake ñan armej ro ṃōttad ilo Waterloo. Ebajjeet ej juon eoon eo emaroñ in kakeememej kōjro im barāinwōt kaketak kōjro ilo arro tiljek in leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. 30 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba juon ṃōttan 10 im men ko rej waḷọk jān āne eo āinwōt wheat ko im men ko leen wōjke ko rej an Irooj. Rej an wōn? Come on, jipañ eok. Rej an wōn? Rej an Irooj. Rainin ej jañin jeṃḷọk an armej kajjitōkin kōn juon ṃōttan 10. An wōn juon ṃōttan 10? Wōn ro rej juon ṃōttan 10? Ekwe ikōṇaan bwe kwōn kiabtōḷe im likūti ilo note eo aṃ bwe eñin eoon eo emaroñ in jipañ eok meḷeḷe an wōn juon ṃōttan 10. Ña in bar riiti, juon ṃōttan 10 im men ko rej waḷọk, aolep rej waḷọk, aolep men ko rej waḷọk jān āne eo āinwōt wheat ko, men ko leen wōjke ko rej an Irooj. Rikaki, juon ṃōttan 10 ej an wōn? An Irooj. Period. Amen. Ejjeḷọk bar kajjitōkini. Ebajjeet kōnke ej lukkuun kaalikkar ijin. Aolep men ko rej waḷọk jān āne eo āinwōt wheat ko, men ko leen wōjke ko rej an Irooj. Ba ke tala ear jab waḷọk jān men kein, ak ear waḷọk jān ta? Amen. Amen. Im juon ṃōttan 10 ej an Anij. Ñe kwe eo kwōj kajjitōkin juon ṃōttan 10, ña ikōṇaan bwe kwōn kakōḷḷe eoon in, Leviticus 27 im 30 eoon. Juon ṃōttan 10 ej an Irooj. Im rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Amen. Juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Kwō aikuj juon aṃ envelope. Kwōn lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj jipañ eok leto letak envelope. Hallelujah. Maroñ ke bar wōr ajri jipañ? Amen. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Rainin jenaaj bar bōk vision offering. Im ālikin wōt iien in jenaaj bōk vision offering. Ikōṇaan bwe kwōn kōpooj būruōṃ. Hallelujah. Juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Amen. Ewōr ke ej likjab jāne? Lelōñḷọk peiṃ. Amen. Ij kajjitōk ippān Minister Tino bwe en itok im jar kōn leḷọk kein ad. Ekwe kwōj baj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane men in leḷọk aṃ. Jar im kōjeraaṃṃan. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jota in rainin, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kar baj aṃ wōt Irooj. Kwōj jab aikuji ak kwōj aikuji būruōm. Kwōj aikuji būruon pokake. Irooj, ij jar kōn armej rein im rej pokake eok jān dik ñan rūtto, Irooj, bwe kwōn kōjeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan men in lewōj kein am barāinwōt. Ilo etan Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Jutak ijo kwōj pād ie. Bwe kajoor eo aṃ ej kōm otemjej, bwe jen obrak kab eo an. Bar juon ippān doon, kōtḷọk bwe, kōtḷọk bwe kajoor eo aṃ. Oh, Jesus, koṃṃool. Otemjej, bwe jen obrak kab eo an. Jiwōj ñan ippaṃ, Jisōs nejin Anij. Obrak kab eo an ippaṃ. Jetōb, Jetōb kwōjarjar. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jota in. Ilo ad continue jutak wōt ijoko jej pād ie, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Ezekiel. Ezekiel 18 jebta. Ezekiel 18 jebta. Jenaaj riit juon eoon laḷwaj ñan 23 eoon. Ezekiel 18 jebta, 1 ñan 23. Joḷọk bōd bwe jej jab maroñ provide ilo screen in ṃaan. Ak ñe epād Baibōḷ eo aṃ, kaṃṃoolol Irooj bwe kwōmaroñ in riit naaj ippa kōjro jiṃor riit meḷeḷe in naan kein an Anij ilo jota in. Ezekiel 18 jebta. Jen riit juon eoon ñan 23. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Jouj jen kōnono ippān doon. Jen kōnono kiiō. Irooj ear kōnnaan ñan eō im ba, etke armej ro rej āliji jabōn kōnnaan in ilo aelōñ in Israel? Rūtto ro rej ṃōñā grep ko remeo im ebūttok lọñiin ajri ro nejier. Im Irooj Anij ej ba, āinwōt ke ña ij Anij emour, koṃij jāmin bar āliji jabōn kōnnaan in ilo Israel. Mour an kajjojo armej rej aō, mour an rūtto kab mour an ajri ro. Armej eo wōt ej jerọwiwi enaaj mej. Jen ṃōk ḷōmṇak kōn juon eṃṃaan eo eḷap an eṃṃan im wānōk im ṃool. Ejjab kabuñ ñan ekjab ko an ri Israel, ak ej ṃōñā ṃōñā ko eṃōj katok kaki ñan er. Ejjab kọọt lio pāleen bar juon eṃṃaan, ak babu ippān juon kōrā eo ej bōk nañinmej in kōrā. Ejjab kọọt ak ṃoṇe jabdewōt armej. Ejjab bōk men in kalliṃur ko jān ro rej ṃuri ippān. Ej naajdik ro rekwōle im kanuknuk ro rekeelwaan. Ejjab leḷọk ṃani bwe en kappok wōrḷọkin eṃakoko in kōṃṃan jerbal ko renana, im ej waḷọk ṃool ñan ro rej akweel. Ej pokake naan in keañ ko aō im lukkuun kōjparok kien ko aō. Ewānōk im enaaj mour. Āindein Irooj ej ba, innām ḷeo ewōr juon nejin ḷadik eo ej kọọdañe im ṃanṃan armej im kōṃṃan men ko jemān ear jab kōṃṃani. Ej ṃōñā ṃōñā ko eṃōj katok kaki ñan ekjab, im ej kọọt liṃarro pāleen bar ro jet eṃṃaan. Ej ṃoṇe ro rejeramōl, im ej kọọte men ko ṃweien jabdewōt armej. Ej bōk men in kalliṃur ko an ro rej ṃuri ippān. Ej ilọk ñan jikin kabuñ ko an ri pegan bwe en kabuñ ñan ekjab ko rekajjōjō. Ej leḷọk ṃani bwe en kappok wōrḷọkin. En mour ke ḷein? Eban. Ear kōṃṃan men kein rekajjōjō, innām inaaj mej kake. Enaaj mej kōn jerọwiwi ko an make. Meñe jemān ewānōk, kiiō ri nana in ewōr juon nejin ḷadik. Ḷadik in ej lo aolep jerọwiwi kein jemān ej kōṃṃani, ak ejjab ḷoori. Ejjab kabuñ ñan ekjab ko an ri Israel, ak ṃōñā ṃōñā ko eṃōj katok kaki ñan er. Ejjab kọọt lio pāleen bar juon eṃṃaan, ak kaṃakoko jabdewōt armej, ak kọọte ṃweiuk ko ṃweien jabdewōt. Ejjab bōk men in kalliṃur ko jān ro rej ṃuri ippān. Ej naajdik ro rekwōle im kanuknuk eṃakoko in kōṃṃan jerbal ko renana, im ejjab leḷọk ṃani bwe en kappok wōrḷọkin. Ejjab kōjparok kien ko aō im pokake naan keañ ko aō. Ejāmin mej kōn jerọwiwi ko an jemān, ak enaaj mour. Jemān ear kọọt im kọọdañ, im ej otemjej ekein kōṃṃan nana ñan jabdewōt armej. Kōn men in ear mej kōn an jerọwiwi. Ak koṃij kajjitōk im ba, etke jerọwiwi ko an jemān rejjab jelōt eo nejin? Unin, kōnke nejin ear kōṃṃan eṃṃan im jiṃwe, ear kōjparok kien ko aō im kajiṃwe an ḷoori. Kōn men in enaaj mour. Eo wōt ej jerọwiwi enaaj mej. Nejin ejjab aikuj in eñtaan kōn jerọwiwi ko an jemān, ak barāinwōt jemān ejjab aikuj in eñtaan kōn jerọwiwi ko an eo nejin. Armej eo ewānōk enaaj bōk wōṇāān an kōṃṃan eṃṃan, im armej eo ejerọwiwi naaj eñtaan an jerọwiwi. Eḷaññe juon ri jerọwiwi enaaj bōjrak jān an kōṃṃan jerọwiwi, im ej jino kōjparok kien ko aō, im kōṃṃan men ko reṃṃan im jiṃwe, innām enaaj mour, ak ejāmin mej. Naaj jeorḷọk jerọwiwi ko otemjej an, im enaaj mour kōnke ear kōṃṃan men ko rejiṃwe. Āliktata, Irooj Anij ej kajjitōk im ba, koṃij ḷōmṇak iṃōṇōṇō ke in lale an juon ri jerọwiwi mej? Ijjab, ikōṇaan wōt bwe en ukeḷọk im mour. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan in kōm pojak in roñjake. Naan eo ekajoor. Naan eo ej itok bwe en kaketak kōm. Naan eo ej itok bwe en kajiṃwe kōm. Naan eo im kwe Anij rej juon wōt. Im jọteen in ṃokta jān aō deliver e message in aṃ, ikōṇaan bōjrak im kōttāik eō. Lewōj utiej im aiboojoj āinwōt juon Anij eo etōllọkun. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in jiroñ kōm. Kapit eō im kapit armej rein. Kōṃṃan bwe lọjilñim en clear ñan am roñ ta eo kwōj jiroñ kōm. Būruōm eḷaptata ñan receive ta eo kōm pojak in receive. Naan eo ekkañ jān jaje ko ruo mejān. Ej bukwe im wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Eñin kajoor in naan eo aṃ Irooj. Itok im kōṃṃan oktak ilo būruōm. Ilo etan Jisōs ña ij jar. Kōṃṃan bwe aolep sound ko rej diwōjḷọk ilo jọteen in ren itok iuṃwin tōl eo aṃ Jetōb Kwōjarjar. Kōṃṃan bwe en eṃṃan an armej rein roñjake. Rein rej tune in barāinwōt rein rej pād lowaan ṃwiin. Kōmin roñjake ta eo kwōj jiroñ kōm ilo jọteen in. Āindein ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok, koṃṃool wōt. Im aolep armej ro nejin Anij ren ba ippān doon. Im aolep armej ro nejin Anij ren ba ippān doon. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team im aolep ro rej bōk kuṇaer ilo jọteen in. Woo! Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in ej ba kāālōt. Kāālōt. Ṃōttan juon iaan kajjitōk ko armej rej kajjitōkin ñan kōṃṃan aer make excuse bwe ren jab tōmak Anij ej ñe Anij eṃṃan im ekajoor, etke ewōr nana im eñtaan ilo laḷ in? Ewōr ad kāālōt, aolep ren ba kāālōt. Ewōr ad kāālōt. Kajjojo lowaan ṃwiin, ewōr aer kāālōt. Kajjitōk eo in, ta kāālōt eo aṃ ilo aṃ mour im kōṃanṃan ankilaan Anij? Ewōr ad kāālōt im Anij ekōṇaan bwe jen kāālōt mour. Ejjab kōṇaan eo an Anij in bwe jen kāālōt eñtaan indeeo. Kāālōt eo an Anij in bwe jen kāālōt mour. Aolep ren ba mour. Eñin kāālōt eo an Anij ñan kōjro bwe jen mour. Amen. Ewōr ad kāālōt im Anij ekōṇaan bwe jen kāālōt mour. Jen kalimjek ṃōk ta in naan kein an Anij rej jiroñ kōj ilo jọteen in. Ezekiel ej kwaḷọk ñan ri-Ju ro im ri-Babylon ro raar bōk er ñan kōṃakoko. Armej ro raar kōjerbal jabōnkōnnaan in ilo eoon 2, im ej ba ijin ilo eoon 2. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, im ba, etke armej ro rej āliji jabōnkōnnaan in ilo aelōñ in Israel? Rūtto ro rej ṃōñā grep ko remeo im ebūttok lọñiin ajri ro nejier. Irooj Anij ej ba, āinwōt ke ña ij Anij emour, koṃij jāmin bar āliji jabōnkōnnaan in. Amen. Ezekiel ej kwaḷọk ñan ri-Ju rein im barāinwōt ri-Babylon rein bwe raar bōk er ñan kōṃakoko im armej ro raar kōjerbal jabōnkōnnaan in ilo aer kwaḷọk kōn jerọwiwi ko aer. Aet, jerọwiwi ko an mama im baba ro rej jelōt ajri ro im jerọwiwi eo an juon epepen emaroñ in jelōt mour an epepen eo ej itok. Amen. Emaroñ in jelōt er. Meḷeḷein generation ioon generation ioon generation jerọwiwi ej bōk jikin. Ñan ro raar pād ilo kōṃakoko, Raar lo bwe Anij ejjab jiṃwe kōnke rej ba epepen eo ej bōk jikin ekeñtaan im jerọwiwi an ro ṃoktaḷọk ar waḷọk ñan er. Anij ej ba jab bar kōjerbal jabōn kōnnaan in im ejjab ṃool. Amen. Anij ej ba jab, ejjab jiṃwe jabōn kōnnaan in. Aolep rej an Anij. Kwe im ña kōjro ej an Anij. Aolep men in kōṃanṃan ko ilo laḷ rej an Anij. Armej ro ear kōṃanṃan er rej an Anij. Amen. Aolep rej an Anij. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, kwe, kwōj an Anij. Im ñe kōjro ej an Anij, ta kōṇaan eo an Anij ñan kōjro? Bwe jen mour jiṃwe. Jen mour kwōjarjar. Jen mour ilo mour eo eṃṃan. Jen pād ilo men ko reṃṃan. Amen. Ej an armej. Aolep rej an Anij. Ej an armej eo ej jerọwiwi enaaj mej. Ej kwaḷọk ta eo juon armej ej, armej jiṃwe ej kōṃṃane. Im ej ba armej eo ej kōṃṃan jiṃwe enaaj mour. Ñe armej eo enana ewōr juon nejin ej kōṃṃan men ko renana, enaaj mej im bōtōktōkin enaaj pād ilo iuṃwin pein make. Amen. Lale ṃōk ej joñan ad lukkuun kaorōk men in mour kwōjarjar. Ebajjeet ilo iien eo kōjro ej rōḷọk, kōjro ej end up pād ilo mej. Ilo iien eo kōjro ej rōḷọk jān ta eo kōjro ej kōṃṃane, kōjro ej pād ilo allok an ri nana eo. Amen. Ñe armej eo enana ewōr nejin, im nejin eo ejjab anōk jenkwan neen jemān ak ej mour jiṃwe, innām enaaj mour. Imaroñ ke roñ amen? Jekdọọn ñe jemān ekar mej kōn nana ko ear kōṃṃani, ejja principle in wōt ej waḷọk, eo ej jerọwiwi, eo ej jerọwiwi, eo enaaj mej. Amen. Etke jej aikuj in kōjparok kōj? Etke jej aikuj bwe jen kōpooj kōj? Kōnke jen jab pād ilo eñtaan. Men eo in Anij ej kōṃṃane bwe kajjojo armej ren bōk eddo in kōṃṃan ko aer make. Amen. Jej aikuj in waji ta ko jej kōṃṃani. Jej aikuj in lali ta ko jej kōṃṃani. Ebajjeet, kōnke jen jab kabūroṃōj Anij. Jen jab kabūroṃōj Kiiñ im kiiñ, Irooj im irooj. Juon armej eo enana emaroñ in oktak jān nana ko an im bōk mour. Kōnke Anij ejjab ṃōṇōṇō ñe armej rej mej. Wow. Ña in bar ba, juon armej eo enana emaroñ in oktak jān nana ko an im bōk mour. Ilo bar juon wāween, ukeḷọk. Im kemour ej bōk jikin. Mour ej bōk jikin. Armej eo eṃṃan emaroñ in oktak im nana im jeṃḷọk eo an ej mej. Juon armej eo eṃṃan emaroñ in oktak im nana im jeṃḷọk eo an ej mej. Ro raar pād ilo kaṃakoko raar ṇa ruōn Anij kōn an jab jiṃwe. Ak lukkuun problem eo, er eo raar jab jiṃwe im ar wōr jiṃwe im aer wōt ṇa ruōn Anij, raar ṇa ruōn Anij im jab kalimjek kāālōt eo aer bwe ren jerọwiwi im ṃadṃōd tokjān kōṃṃan ko aer. Amen. Er eo raar jab jiṃwe im raar ṇa ruōn Anij im jab kalimjek kāālōt eo ejiṃwe ilo mour ko aer. Anij ear kūr er bwe ren ukeḷọk. Anij ear kūr er bwe ren oktak jān kōṃṃan ko aer. Anij ear kūr er bwe ren ukeḷọk jān jerọwiwi ko aer. Im mour bwe Anij enaaj ekajet kajjojo armej ekkar ñan kōṃṃan ko aer. Ekwe ikōṇaan bwe kōjro en añkō ijin im kalimjek ta in naan kein an Anij rej jiroñ kōj. Bwe aolep men ko kōjro maroñ kōṃṃani ilo laḷ in, kōjro en jutak iṃaan mejān Kiiñ im kiiñ im ekajet kōn ta ko kōjro ej kōṃṃani. Amen. Aolep ta ko kōjro ej ba, aolep ta ko kōjro ej kōḷmānḷọkjeṇ kaki, aolep ta ko kōjro ej kōṃṃani, kōjro naaj ekajet iṃaan mejān Anij kaki. Eñin unin ear jab leḷọk iien eṃṃan ñan ri nana eo. Eñin unin ear jab leḷọk iien ñan ri kọkkure eo. Ebajeet? Kōjro naaj luuji iien eo Anij ej kōṇaan bwe jen pād iṃaan mejān. Wow. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Anij ear kūr er bwe ren ukeḷọk. Amen. Ukeḷọk jān ta kōṃṃan ko aer ri nana. Ukeḷọk jān ta jerọwiwi ko rej kōṃṃani. Im mour bwe Anij enaaj ekajet kajjojo armej ekkar ñan kōṃṃan ko aer. Amen. Rainin armej rej jino aer jaje doon. Armej rej jino aer jaje doon kōn ta ko rej kōṃṃani. Come on, kabōjrak ta in kōjro ej kōṃṃane. Kōtḷọk bwe Anij en jaje ro rej kōṃṃan bōd. Amen. Anij ej kōnono ñan kōj. Jej aikuj kōṃṃan ad kāālōt. Kwōn ke jerbal ñan Anij ke kwe make? Kwōn ke jerbal ñan Anij ak kwe make kwōnaaj jerbal ñan eok make? Ejjeḷọk men in, ejjeḷọk men in dike, ejjeḷọk men in baeṇae doon. Kwōmaroñ in wōnṃaanḷọk wōt im ṇa ruon ro jet kōn problem ko aṃ. Aolep jerọwiwi ko rej waḷọk ilo juon epepen ko eḷap aer alikkar, remaroñ in jako ñe jenaaj ukeḷọk im lōke Irooj. Amen. Eñin unin an aikuj itok aolep iien iṃaan mejān Irooj in jeorḷọk bōd. Ebajeet? Baibōḷ make ej kwaḷọk ilo naan kein an, etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin. Ej ba ta? Lọmọọr ej bōk jikin. Amen. Aolep jerọwiwi ko rej waḷọk ilo juon epepen ko eḷap aer alikkar, remaroñ in jako ñe jenaaj ukeḷọk im lōke Irooj. Ezekiel ej kọkkure ta eo armej ro raar lōke er make. Anij ejjab kain kaṇe ej jānij an ḷōmṇak aolep iien. Ewōr kakien ilo laḷ eo an. Amen. Anij eban jāniji ta eo ej kōṃṃane. Anij eban oktak ḷōmṇak eo an. A enaaj kōṃṃane ta eo ej kōṃṃane. Anij ejjab kain eṇ men enaaj jāniji ḷōmṇak eo an. Ebajeet? Kōnke eo ej Kiiñ im kiiñ, Irooj im irooj. Armej eo ej jerọwiwi ej mej kōn jerọwiwi ko an make. Amen. Armej eo eṃṃan ej mour jiṃwe, enaaj mour im mour indeeo. Amen. Ebajeet? Kōnke jej loe bwe eñin men eo ej kattoḷọk kōj jān Anij, ej kōṃṃan ko ad rej bōd, ej kōṃṃan ko ad remaroñ in kabūroṃōj Anij. Armej eo eṃṃan ej mour jiṃwe, jenaaj bōk eddoin ad kar lale armej. Amen. Inne eo aṃ ejjab kaalikkar ilju eo aṃ. Anij ej Anij in mour. Ejjab kōṇaan bwe armej ren mej. Raan in ekajet ej juon men eo eṃool. Im jej aikuj mour āinwōt ñe jej pād ak jej pedped ilo raan eṇ. Amen. Raan in ekajet ej juon men eo eṃool. Ñan bar ba, raan in ekajet ej juon men eo eṃool. Jenaaj ekajet kōn ta ko jej kōṃṃani. Jenaaj ekajet kōn ta ko jej kōṃṃani ilo laḷ in. Ṃool im kajjitdikdik ej itok jān an juon armej kōjparok e jān jerọwiwi im an Anij jouj ñe jenaaj ukeḷọk. Amen. Eñin kajjitdikdik eo. Bwe ilo ad itok ñan Irooj, ilo ad itok ñan Jisōs, im ukeḷọk jān aolep jerọwiwi, ej ba jouj eo an Anij ej pād. Amen. Jouj eo an Anij ej pād ilo mour ko ad. Ebajeet? Kōnke jej door kajjitdikdik in ilo būruod bwe jen mour. Emaroñ ke door kajjitōk in ilo būruod wōj ilo jọteen in? Ta kōṇaan eo arro ilo jọteen in? Ilọk ñan mour indeeo, ak pād ilo eñtaan indeeo. Ear letok ñan kwe im ña kāālōt, aolep ri ṃōk kāālōt. Ear letok ñan kwe im ña kāālōt. Im jọteen in kwōnaaj kāālōt ñan eok. Kwōnaaj kāālōt ñan eok make. Amen. Im āliktata ta eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo jọteen in? Kōṃṃan bwe kāālōt eo aṃ en jiṃwe iṃaan mejān. Kōṃṃan bwe kāālōt eo aṃ en jiṃwe im kwōjarjar iṃaan mejān Anij. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Kāālōt. Wiik in, kwe make kwōnaaj kāālōt ñan eok make. Amen. Kāālōt men ko reṃṃan im jab kāālōt men ko renana. Kwe make kwōnaaj kōṃṃane kāālōt eo aṃ. Ebajeet, ear letok ñan eok kāālōt. Ear letok ñan kōjro kāālōt. Im ewōr ad maroñ in kōṃṃane kāālōt ko ad. Ilo wiik in kwōnaaj kōṃṃan kāālōt ko rejiṃwe eo im enaaj kaṃōṇōṇōik eok im kaṃōṇōṇō Anij. Amen. Enaaj kaṃōṇōṇōik eok im kaṃōṇōṇō Anij. Ebajeet, kōnke kāālōt eo aṃ ej jiṃwe iṃaan mejān Anij. Wow, kāālōt eo aṃ enaaj bōktok ñan eok jeraaṃṃan. Ta kāālōt eo arro rainin? Kāālōt eo epād ippaṃ. Ña tōmak ejjab jide bwe jen roñjake naan in. Kāālōt. Ebajeet, kāālōt ko ad jet iien jemaroñ in kabūroṃōj Anij. Kāālōt ko ad jet iien remaroñ in kōṃṃan bwe Anij en jab ṃōṇōṇō ippād. Im ilo wiik in, kwōnaaj kōṃṃane kāālōt eo aṃ ilo aṃ likūt Anij bwe eo en bōktok ñan eok kāālōt eo ejiṃwe. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok bar juon alen ñan Jisōs ilo jọteen in. Jutak ijo kwōj pād ie. Amen. Kōjro naaj mour kōn kāālōt ilo wiik in. Kōṃṃan bwe kāālōt eo aṃ en jab ilọk im kabūroṃōj eok. Kōṃṃan bwe kāālōt eo aṃ en kāālōt eo ejiṃwe im enaaj kaṃōṇōṇōik eok. Wow. O Jisōs, koṃṃool kōn naan in. Aet, kwōj letok ñan kōm kāālōt bwe kōmin kāālōt ta eo ejiṃwe ñan kōm, ta eo enaaj bōktok ñan kōm ṃōṇōṇō. Im ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Jisōs, koṃṃool. Kāālōt rainin. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon ilo ad tok ñan jeṃḷọkin iien in. Kāālōt rainin, kwōj jerbal ñan e. Jerbal ñan e, jerbal ñan e. Praise the Lord. Jerbal ñan e, jerbal ñan e, jerbal ñan e. Praise the Lord. Jerbal ñan e, jerbal ñan e, jerbal ñan e. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. Kōṃṃan kōnono ñan ijo kwōj pād ie ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. O Irooj koṃṃool. O aiboojoj. O Ear kōṃanṃan eō. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. O aiboojoj. Ear kōṃanṃan eō. Aiboojoj. O aiboojoj. Aet Irooj o. Ear kōṃanṃan eō. Aiboojoj. O aiboojoj. O Ear kōṃanṃan eō. Bar juon ippān doon jen lōñ ñan ṃaan. O aiboojoj. O Aet Jisōs koṃṃool. Aiboojoj. Ear kōṃanṃan eō. Aiboojoj. Ñe kwōkōṇaan bwe in jar ippaṃ ilo wiik in, eñin jar eo ilo būruōṃ bwe aolep men ko kwōj kōṃṃani, kāālōt ko aṃ ren jiṃwe. Come on, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Jekōṇaan activate ta in naan kein an Anij ej jiroñ kōj ilo jota in. Kāālōt eo aṃ en jab bōd. Kāālōt eo aṃ en jiṃwe. Im en bōktok ñan eok mour. Hallelujah. Wōnṃaantak, wōnṃaantak. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Wōnṃaanḷọk wōt rūkaki Mario. Hallelujah. Wōnṃaantak. Kwōj aikuj jar, wōnṃaantak. Bwe in jar ippaṃ. Koṃṃool Jisōs. Kwōj pād ilo online, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Come on, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān Irooj bwe en lewōj ñan eok kāālōt eo ejiṃwe. O Jisōs koṃṃool. Aolepen. O Israel, nebar eo. Kōn aolepen aō kajoor, aolepen aō kajoor. Ej tōllọk im bōk aṃ nebar. Irooj pād ippān aolep armej rein. Koṃṃool Jisōs. Tōpḷatake kwe wōt eo. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ilo etan Jisōs. Kōṃṃan bwe kāālōt ko an ren jiṃwe im ren jejjet ñan kōṇaan eo aṃ Anij. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo wiik in, aolep kāālōt ko an renaaj jiṃwe iṃaan mejaṃ. Renaaj jiṃwe im renaaj alikkar ñan kōṇaan eo aṃ Irooj. Ij kaṃṃoolol eok kōn baaṃle. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in ej kōṃṃane. Ilo etan Jisōs. Letok ñan e kāālōt. Letok ñan e kāālōt ko rejiṃwe ioon family ṇe. Ilo aolep kāālōt. To worship you, I live to worship you. To honor you, I live to honor you. I live, I live to honor you. Aolep generation, come on, wōnṃaantak. Wōnṃaantak im karōk juon line ijin. Aolep generation, come on. Oh. Oh. Rūkaki im kōrā in rūkaki, come on. Door peiṃ ioon ajri rein. Jar ippān ajri rein. Jesus. Oh, ebar eok ña ij mour. Ñan ebar eok. Ij mour, ij mour ñan ebar eok. Aet, kōmij nebar eok. Ñan ebar eok ña ij mour. Ñan ebar eok. Ij mour, ij mour ñan ebar eok. Oh, ñan kautiej eok ña ij mour. Ñan kautiej eok. Mour ñan kautiej eok. Elōñ generation rej pād ilo live. Come on, lelōñḷọk peiṃ im receive kajoor an Anij ioṃ. Ñan mour ñan kautiej eok. Mour, ij mour ñan kautiej eok. Oh. Aolep ajri lelōñḷọk peiṃ, come on. Aolep generation lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Receive kajoor in an Anij ioṃ. Oh. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. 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 Hallelujah. Eḷap bwijin kabbokbok ñan Irooj. Koṃ naaj bar rọọl ñan jea ko ami im jọteen in, āinwōt aō kar ba kein, jenaaj bōk vision offering. Im ijeḷā kajjojo elōñ aer card. Ak ñe jaar likjab in lewōj aṃ card, ekwe lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok im bōk vision offering. Ña ij encourage aolep ri tōl ro ijin im aolep family ko, member ro ilo King. Eñin wāween eo jej kōṃṃane jilu leḷọk ko ilo juon iiō ilo ad kakeememej iien kwōjkwōj kein. Im kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok im bōk vision offering. Ak kwaikuj aṃ card, ekwe lelōñḷọk peiṃ, kwaikuj aṃ card. Ikōṇaan bar kōmeḷeḷeik card in, ijeḷā rikaki ro raar bar kōmeḷeḷeik koṃ ilo Sunday eo. Ñe kwōnaaj lale line ṇe tulōñ, ej joñan eo kwōj leḷọk ilo rainin wōt. Im line ṇe tulaḷ, ej ḷapḷọk eo kwōj kōṃṃane ilo kajjojo wiik. Men in ej itok ñan kar daily seed eo ad, ḷapḷọk in daily seed eo aṃ. Ilo iiō eo ḷọk, kwaar leḷọk 100 taḷa, jete ḷapḷọk eo Irooj ej do ilo būruōṃ? Im eṃōj amiro errā kake. Ñe 20 taḷa, kwōnaaj likūti 120. Ḷapḷọk eo ṇe ej 20 ilo kajjojo wiik. Ñan ro me raar jab bōk aer card, im kwōj jab meḷeḷe kanne card ṇe, eñṇe wāween kōṃṃane card ṇe. Line ṇe tulōñ, ej joñan eo kwōj leḷọk wōt rainin. Kwō ba kwōj leḷọk 1000 ilo rainin, likūti 1000 ilo rainin, im likūt leḷọk eo aṃ. Ilo line ṇe laḷ, ej kajjojo Sunday ko kwōj leḷọk. Bōtaab aolep iiō, aolep iien jej increase leḷọk ko ad. Im kwōjeḷā jete eo kwōj increase leḷọk eo aṃ. Men in ej benefit e ḷọk pay off building eo, ak building kein ad ri-Ṃajeḷ. Im ij encourage eok, ewōr juon adeañ building ijin jej aikuj in pay off e. Ewōr juon adeañ building ijin jej aikuj in pay off e. Ebajeet jen rọọlḷọk jān kōṃakoko in kōḷḷā rent. Im kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ, kwōkōṇaan leḷọk, im kwōj pād ilo online, im kwōjaje kile leḷọk 1000 eo aṃ, likūt ilo leḷọk in. Wāween leḷọk ej pād ilo screen in aṃ, text to give, leḷọk, Pushpay, im aolep information ko renaaj likūt ilo screen in aṃ, kilen kab wāween leḷọk ilo online. Bōtaab ṃokta jān arro kōṃṃane leḷọk in, jenaaj alwōje video in, im lale ta in jej lo ilo video in. Jouj im lale. Eta in Doctor Marko, Global Senior Pastor eo an King's Cathedral and Chapel. Eḷap aō ṃōṇōṇō kōnke ewōr jilu katten ilo juon iiō ri-Israel ro rej itok im kobatok im keememej iien kwōjkwōj in jilu. Kwōjkwōj in kajuon ej kwōjkwōj in kijoone. Kwōjkwōj kein karuo ej kwōjkwōj in ṃadṃōd. Kwōjkwōj kein kajilu ej kwōjkwōj in ṃōn kōppād. Im ilo iien kein kajjojo, ri-Ju ro rej itok ilo an lōñ aer men in leḷọk. Kiiō jej lo bwe juon men eṃṃan bwe jen leḷọk, juon men in leḷọk eo ej special ilo kajjojo iien kein ej iien leḷọk. Im ilo kajjojo iiō kōmij kōjerbal iien leḷọk kein im kōṃṃane juon men in leḷọk. Kwōmaroñ kajjitōk etke kwōj kōṃṃane men kein rej ñan wōt kalliṃur ṃokta? Kiiō jej pād ilo kalliṃur kāāl. Ej juon men eo ej kalimjeke rainin ta in Anij ej kōṃṃane. Im aolep iien kwōjkwōj kein rej ekkejel wōt ippān doon rainin. Kwōjkwōj in kijoone jej lo mej im jerkakpeje eo an Jisōs. Kwōjkwōj in Pentekost ej an Jetōb Kwōjarjar kar itok im kobrak kōj im kobrak eklejia eo an im kakajoor e, eo im bōktok lọmọọr ñan kōj. Im ij tōmak bwe kwōjkwōj in ṃōn kōppād ej iien eo Jisōs enaaj rọọltok im bōk eklejia eo an. Kiiō kwōmaroñ kajjitōk kajjitōk ta kwōjkwōj in iṃōn kōppād ej ñan kwe. Ej iien ṃadṃōd, im ṃadṃōd in ej ṃadṃōd eo āliktata ba kake. Ij tōmak bwe Anij ej letok ṃadṃōd in ñan mour ko rejjañin itok ñan lọmọọr. Ej kajjitōk bwe jen part in vision in 12/1/20. 1200 iṃōn jar ko im 120,000 armej ro im rej kweilọktok ilo iien kabuñ ko. Ej bar iien leḷọk kaṃṃoolol. Im ilo iien kwōjkwōj in iṃōn kōppād, ewōr juon im nuknuk eo kajjitōk im eoḷap in jikin kōppād ko an ri-Ju ro rej kobatok im bōk jikin an ri-Ju ro kar jebwābwe ilo ānejeṃaden. Ijo Anij ej kwaḷọk kake ñan er ilo an kar leḷọk kijeer limeer im kake aikuj ko aer. Ij tōmak bwe rainin bwe jej lo an kōrōḷọk an Anij kake im kōjeraaṃṃan kōj. Im kiiō ij tōmak bwe Anij enaaj kake ñan eok āinwōt an kar kake ñan ri-Israel ro. Im kwōmaroñ ke kōpooj juon aṃ men in leḷọk ilo Vision Sunday. Karijera im ña, kōmro naaj leḷọk juon men in leḷọk eḷap ilo iien in. Ij tōmak bwe kwōnaaj kōpooj eok ñan Vision Sunday. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kwaikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ñe jaar likjab jān kwe. Kalikkar ñan ajri rein. Im jọteen in jenaaj bōk vision offering. Jenaaj bar continue ilo Sunday ñan bōk vision offering in. Im āinwōt aō ba, offering in ej benefit eḷọk pay off building ko an ri-Ṃajeḷ. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Eḷap aō ṃōṇōṇō. Kōnke jekōṇaan lo ad rōḷọk jān ta in eto ad lokjak kake. Elōñ ke jelikjab jāne? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj pād ilo online. Kwōkōṇaan leḷọk ilo online. Eñin wāween leḷọk ilo online. Hallelujah. Enañin aiboojoj ej kōttok nuuj eo eṃṃan. Aet eṃṃan. Eṃṃan. Kwaḷọk nuuj in. Kwaḷọk nuuj in. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Aet, e wōt ej Irooj. Anij ej Irooj. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. O, Anij ej Irooj. O, Anij ej Irooj. Bar juon, Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Edeṇe ippān doon, Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. O. Irooj, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ioon kajjojo family. Kiiō ña ij jar kōn naan in kōm ar roñjake ilo jota in, kōṃṃan bwe en seal ilo būruōm im kōmin mour kake. Ilo wiik in Irooj, kāālōt ko aṃ renaaj jiṃwe. Kāālōt ko aṃ renaaj eṃṃan ñan kaṃōṇōṇōik eok Irooj. Ij lewōj kajjojo family kein, rein rej pād ijin im rein rej tune in ilo jota in, im ro renaaj alwōje video in. Irooj, ña ij jar bwe kwōn letok ñan kōm kāālōt ko rejiṃwe ilo am kōṃṃani kāālōt ko am. Kōmin jab meḷọkḷọk ia eo kōmij jino ie ilo am kōṃṃani kāālōt ko am. Kiiō ij jar im lewōj aolep family kein. Ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioon family kein. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioon kajjojo family kein. Rein rej tune in im rein raar kobatok. Kōjeraaṃṃan kōm, kōjeraaṃṃan family kein. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Ilo wiik in Irooj, kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm, continue kōjeraaṃṃan family kein. Āindein ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs.